Iti Masakbayan. Ti napalabas, gapu tanaonget ni Jacinta, pimanaw dagiti ubing, kat napanda iti mosoleyo ti dadakalda iti sementeryo. Nadanon damat ijay ni bakat Adora. Inikkanda da ito'y iti taraon, kat nagsasango da anangan. Iti sabali abangir, adun tiladawan ni Nana Adora, ana ipaskil iti kabangibang nga ili. Iti may sang aldaw apan nagnadaraki, ana ken Nana Adora, adda nakita da iti igid ti kalsada. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu italawas ana pauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbagak lang arudan nga Adora tinagan ko. Sa balimat nga mintimpagayo anagan, Lola. Mabit lang takitaak noan niya tinailanad nga address da Lola. Ay masapol nga agkakadwa tayo. Diyak kayat nga agsisina tayo. Ala, intayo pa'y nga rod ilako dagito'y napidot tayo. Tamapan tayo di tanailanad nga address. Aglugan tayo ka di, Manong? Ay, malagip ko. Naglugan ak. Idi kwan, simbardang. Imulog ak matan Intayo nga rodan. Adda pa'y contact number. Ngam nabati ti cellphone silid ko. Tawan lud na. Nalipatak nga intugot idi pimanaw ta. Awan load na ta saan matamang di tita Jacinta iti kwarta. Hun nga rod. Isuan nalipatak idi pimanaw ta. Diyak nga minus-usaran. Tawan kwartak apaglud ko. Anya ti mayam abigbigan. Apay nga adda ka iti arubayan ni. Awan ka di pa'y dagiti ubing. Anya aya ti pakasagnaram. Adda panunot dan. Agawid dagi jay numabisinda ko nakmat. Gayam ko ti inada. Idagsaksakit. Imbaga na kanya kasaan ko abaybayan ida. Ngam gapot addakan. Intalag ti amadakan ka. Ngamdak sanggasat, tana aksidente. Saan ko pinapanaw dagiti ubing? Ngam saan ka nasaya at kadakwada? Dayta timbagada kanya. Ulbod dagiti nga ubing. Anya ko mati pamanaknak mo? Saan da apimanaw no nasaya at kadakwada? Saan ka ngagsaw iti saan mo mapanaknakan? Pasapol ko dagiti ubing. Agpatulong ak kadagiti panakabagiti lintal. Delikado kay tinay babaya. Masapol nga garami dak iti addang. Tapno saan ta mairubo. Anya ti aramidam. Saan ka di nga the basement daytoy ag grocery? At tabakan ti asili di jay? Alak day jay babae. Ta ipupok tay jay. Tapno saan makaaramid iti may kaniwas kontra kadata. Mayat nga ta day ta nga aramidam? Mayat! Ikanta iti luto na kanan na. Saan tamot apagaramida iti dakes? Sa bagay, mabalin sa daytang aramidan ta. Pakanan tamat. Tapno di na amo adwa ta nga akin aramid. Agabungot kami kadagiti kakadwak. Ipan mi iti bakante asilid iti basement. Ikanta metten iti kanan na ijay. Sino tinang salabay kanyak? Ikag ko ti, no di mo kayat nga iwok-wok ko ti balisong ko iti sikigam. Sino ka? Apa yan nakabungot ka? San ka man basta sumurot ka si tatalugod. Parabadag ka din tiro panabas. Wan, perangan nyo dagiti mata na. Sige. Tapno di na makita ti pangipanan tayo kanuana. Hoy, sika. Di ka agaramid iti saan ko akayat. No di mo kayat ti mabagsol. Di naksalabayan iti nairot. Darasam kit di tibag na. Tapno makadanon tayon iti papanan tayo. Agtulog ka! Pangipanan nyo ka di kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Saan ka amaan ijay pangipanan miken ka? Sino nga tadagi jay? Apay nga impupukdak nito'y asilid. Ada paglutuan kan kaldero. Kita agmano niya tinagyan day ta plastik.
bagasmat kan delata dagito eh. Anya ti kay tasawan da ito eh. Mapanak ija banda. Nakitaan. Ada lababo dito eh. Kan, ada CR. Adamat danom. Aping ipupukdak dito eh. Di na kayo ka dinabigbig ni Adela. Kasano kumamabigbig na kami? Kat nakabungot kami? Inik kanyo iti pereng dagiti matana. Wala. Idi nakadanon kami ni basement. Inrikap mintiruangan na landok. Inkandado mi itirwar. Nakakaamo na nang ikat iti pereng na. Nasaya. Ang mga numapan na ibaga kadagiti pulis ti kawan dagiti ubing. Siyak ti delikado. Wan gayam. Napanan nga tan dagiti nga ubing. Nagmayat kat apagsasawan dagiti yan. Makitak laid at makaramanda kanya. Ay, kapanan yung kaday. Di ta sumaruno nga ili, tata. Sige, munod kayo nga rudan, tapno mapunaw. Tata, lumugan tayo, nana, lola. Sige. Ay, tata, isardan na kami man iti daytoy nga address. Nakasurat dita papel. Sige, amok day ta adisaw. Higit ti kalsada day ta. Sige, hintayaw, tanay, napunaw. Lola, amuda ti ayan ti balayo. Makadanon tayo ijay balayo. Ada ganda ija iti anak ko. Adda siguro, lola. Apay, pumampanaw ka de? Wala. Amo man no papapanan na kanayo. Adda siguro trabaho na. Papay, dilakat malmalpas day ta trabaho. Saan amalpas, lola? Amangan mo iso ti pagsapulan na. Amangan no negosyo. Dito'y tinakalanad dita address yo, Lola. Flora tinaganday ta contact person. Flora! Ada ka kaday! Lukatam ti gate! Ada tao arumwar iti balay, Lola. Mama! Si kakadingag pa iso. Mama. Ubing na kita kakaduam. Ubing. Nakasarakan nyo ka ni Mama. Iti sementeryo, nana. Adda ijay musuleyo ti dadakkel me. Kaya't yung asawan? Ulila kayon? O, nana. Kadwami ni Lola anaturog iti musuleyo ijay sementeryo. Anya nga iti kinkinan nyo ijay sementeryo. Adda naglakwan mi iti plastik, bote kan landok. Anya? Ala, umay kayo. Umunag kayo, taado pa'y ti damagag kada kayo. Sumagmapanumal daw kung dito eh. Awan mo tao umay dito eh. Kasano ak nga tayo makalibas. Adda may sa atawa. Adda mo rehas na alandok. Mangkitak iti mabalin ko apang dadal iti landok. Masapul ang makarwarak dito eh. Nasa uyo nga ulila kayo. Ape akaslada maipalagip kanyak, idi nakita kayo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nana? Anya ka di ti apelyedo yo? De Cortez, nana. Di Cortez. Da ka di. Ami kan sani ti dadakkel yo? Ha? Amum ida, nana? Nasingad agayom ko ni Mamayo. Kaing ingas yun ni Mamayo. Nigaya Mamayo tinalagip ko, idi nakita kayo addoa. Ngam saan kayo ang nakita idinatay ni Mama, nana? Naira na nga da business trip ko. Dito'y kayo pa'y balaywan? Saan kayo pa'y apumampanaw? Ado pa'y ti pagsaritaan tayo no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pa'y tinasayat nga ipadamag kuken ka. Adan ni Mama.
Adda ubing akadwa na simmangpat. Pimanaw akadagos iji balay. Taada emergency call ko. Nakasarakan da kanukin ko na. Ije kano sementeryo. Ngam ado pa'y ti kayat ko ang maamuan ka dagiti ubing. Sementeryo? Wan ka no gayom. Saan ko pa'y ida pinagawid? Takadwaan da pa'y ni mama ije balay. Kasarita kida, apaman na sumangputak. Nasayat nga rod, ta nakasublin ni mamam. Sige, taada akong itibatod ti opisina mi. Bye, friend. Adalandok dito asidag ti siyan. Alaak, taiso ti usarak amang dadaal iti rehas ti tawa. Urayak arumabi, tapno di damangag. Katno makalibasak, mapanak adagos iji presinto. Ibagak ti inaramid da kanyak. Imbaglakit din, taadalandok dito eh. Saan lata simmangpat dagiti agkapsan? Napananda nga ta. No saan ta nga impupok day nga Adela? Amang ano na panen nagipulong ka dagiti pulis. Kunam no kalalaingan. Ha, man nakibiyang. Anya ngay ita tinaganap na. Ijay nan basement iti agnanayon. Adda ka di umdas akanin na ijay. Adu, makamo namang iluto iti kanan na. Agyaman kiti tamangmangan adi mat agtrabaho. Mangan maturog laang ti ubrana. Awan samat kabalay na amang sapul kan kwa na. Awan tadda na pananda. Addan sa ijay abroad ti dadduma. Nasaya at nga rod. Tapno awan mang birok kan kwa na. Itata nakasangpot akon. Kaya't kayo ang makasarita. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, nana. Saan ka di ang asawa ni Papayo? Wan nana, ngam naranggas ti asawa na. Iswapin manaw kami ijay balay mi. Anya? Ngam saan arumbang apimanaw kayo iji bukod yu abalaya? Kasano? Kat nauyong mat ni Tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti groceryo? Ni Tita Jacinta. Awan apulos karbangan na iti grocery kan balayo. Tawid ni mamayo dayjay kadagiti dadakkel na. Ngam awan maaramidan mi, nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello, Arman. Makaumay ka kadi dito'y balay. Oh, apay ka di Flora. Ada ka di Pasken? Ada importante ayuman ko kan ka. Maipapanday to'y kadagiti ubing, akadwa ni mama asim mangpet. Apay dagita nga ubing. Ikam ka di day di gunggunada? Di mo pala ida pinagawid? Saan ko basta pagawidan ida, friend? Adda ngamin pa kay naigak kadagiti ubing. Jak mawatan ti bagbagam. At iddo ga saritaan. Kasapulak ti tulong mo manan gayam. O sige, umayak nga rod dita balayo. Agyaman ako unay. Urayan ka. Bye. Rabin, ituloy ko adadaalan ti rehas ti tawa. Nulakat mapil ko ti landok na. Mabalin akong arumar. Narigat amapil ko ti landok. Awat pa panan na. No di madadaal tumot laang day tarehas. San ay, tawan mo tiyong umay ditoy. Imposible asaan ang madadaal day to'y arehas. Imbag na nakaumay ka. Kaya't ko asolbarang ti parikot dagiti na ulila nga ubing. Anya ka di ti parikot da? Idi masakit ti inada. Imbaga na kanyak ang masapol at isanikwa atawid ng kadagiti dadakkel na. Katmapan kadagiti duwang anak na. Rumbang lang nga kasta ti mapasamak. Ngam adakin na din na ti amada. Naranggas da ito'y iso ang nagtalaw da. Kaya't mo asawin. Ti agsyuman kadakwada ti mangimatmaton iti grocery. Kan iso ti agigyan iti balayda. Kastang rod. Anya tinasayaat nga aramidag. Awan ka di kasuratan ana aramid. Sakbay apimusay ti inada. Uhan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami.
nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amken na, nga amang mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dagiti anak na. Masapol nga rod makita tayo dayta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.